Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, January 17 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn, jet fighter hte wa gap gasat ai majaw, Nam Hpaga mare masha ni adum nta hten za mat ai shiga hte, Chipwi hpyen yen mung shawa ni n-gu lu sha yak hkak hkrum nga ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Kuhkai Nam Hpaga mare kaw January 16 ya shani Myen hpyen gumshem dap kawn, jet fighter nbungli ni hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, dum nta hkun jan hte masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nam Hpaga mare masha nkau gaw, lai wa sai 2023 shaning, December praw kaw na mare kata, gasat gala majan laja wa ai majaw, tinang shim lum dum ai mare kahtawng ni de hprawng koi yen nga ma ai re. Rai tim, nkau gaw mare kata lagu lagut lam ni law nga ai majaw, u wa yam nga sin lat nga ai laman, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm wa gap gasat ai majaw, mung mare masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn mare kata gasat gala majan a majaw, kaga buga ginra de koi yen taw nga ai aten, tinang a dum nta ni hten za mat ai majaw, hpyen yen kaw na bai wa jang, nga shara dum nta, nlu lam magup hta grau yak hkak mat na masa nga ai nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya gaw aten ma gai kadu wa sai, majan byin ai lam gaw, asak si ni mung gai si mat wa sai. Ya gaw, dum nta ni mung gai hkru mat ma sai, hkru ai, nkau mi hpyen yen yen taw nga, hpyen yen yen taw nga na bai, nkau mi tinang nta bai lawm mat wa lam ni mung bai chye jang gaw, bai wa na shaloi gaw, wa shingbyi na sha mung n nga mat ai ga rai nga, ndai lam ni gaw mayak langai mi re ga rai. Nam Hpaga ginra kaw January 16 ya shani hta, Myen hpyen gumshem dap a jet fighter nbungli langai hpe KIA kawn gap jahkrat kau lu ai lam nga ai re hpe, shi sawk, Mai Jang Salum tang madun da ai re. Chipwi de sa ai shagik ni kaw n-gu lu sha htaw shalai ai lam hpe pat da hkrum ai majaw, Chipwi ginra kaw hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni n-gu lu sha yak hkak hkrum nga ai nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Chipwi ginra nga hpyen yen mung shawa ni gaw hkauna bum myi n galaw ai re majaw, n-gu hpe Myitkyina, Waimaw de na madung mari sha nga ai re, ya na zawn shagik kaw n-gu lu sha n shalai nna, nkau ni gaw n-gu dum prut wa ai majaw, hkoi shap nna gan hparan nga taw ai re nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Chipwi ginra de n-gu sau shakau hte kaga rung rai htaw shalai ai lam hpe, lai wa sai 2023 ning, November shata praw kaw na pat da ai re, ya aten hta gaw, n-gu hpe gaw kalang marang htaw shangun ai rai tim, buri masum hta jan na n shalai ai re majaw, aten galu nna wa yang gaw, n-gu lu sha dum prut ai hte, hpa lam hta mung grau nna yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai lam tsun ai re. Ya aten hta Chipwi hpyen yen dabang kaw hpyen yen htinggaw 265, masha 12000 nga ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, lai wa sai 2012 ning KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni majan byin nna hprawng yen wa ai mung mare masha ni re hpe shi sawk Amun tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara.